6 n dqayeq i yernan ɣef 11, dagi ɣef lmujin n Radyu n Tizi Uzzu, azul, mselxir merra fell-awen. Kenwi akka di ddunit-nneɣ, alami d ttnaṣfa uzal, di tedwilt tacerɛit, tettwaɛen ɣur-wen yal lǧemɛa, lawan-a, deg Ccix Ɛebderreḥman Burbya, anda tzemrem ad tefkem iseqsiyen-nwen ɣer 026 12 90 41, 12 90 44. Ccix Burbya, lɛeslama, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Merḥba yes-k. Nruḥ srid ad neṭṭef isawalen imsefliden-nneɣ, iseqsiyen, nniɣ-d ɣer 026 12 90 41, 44, yella usiwel. Azul fell-awen. Merḥba yes-m a weltma. Nekk ad seqsiɣ ccix, yiwen useqsi. Nɛam, nsellem-d. Tella yiwet qrib ad teddu d tislit. Tesɛa leɛyun-nni-ines akka meqqrit, yeɛni cemtent. Amek? Llan wigad s-iqqaren kkes-itent, ma nettat am akka, tugad ad yili qqaren-d d leḥram. Ur nefhim ara aseqsi. Seqsi-yi-d ccix akken kan i d-yini. Ǧǧiɣ-ken di lehna. Dam d aseqsi a weltma. Ruḥ di lehna, ar teqqal ad tesleḍ i tririt s ttawil-agi n ṛṛadyu. Yella usiwel nniḍen, di 026 12 90 41, 12 90 44. Alo, azul. Alo. Axir a weltma. Axir fell-awen. Aseqsi. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, genre, asmi lliɣ d taṭuṭaḥt. Llan leɛbukelli, après, llan imcac akka zdat-neɣ d iṭuṭaḥen. Après, nekkni tellement leɛbuk ula d tiṭuṭaḥin, tella tzizwa di ṭṭayt, ḍefrent-aneɣ. Après, mi d-ɛawdeɣ akken ɛummeɣ yiwen n wemcic. Aṭas mi yemmut azekka-yini, tebɣa ad ẓer ma yella wacu yellan, acu d-yenna ccreɛ ɣef annect-a. Acu uɣilif? Ar teqqal ad tesleḍ i tririt. Asiwel nniḍen. Dima 026 12 90 41, 12 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, lxir ɛlikum. Axir a weltma, sens kan ṛṛadyu-nni yellan ɣur-m. Ccix yellan di Luẓara d anwa? Qqel-ikem Ccix Burbya. Qqel-ikem Ccix Burbya a weltma. Nniɣ-am-d, bɣiɣ ad t-id-sseqsiɣ, nekkini di Remḍan-nni, helkeɣ mliḥ, mliḥ. Mbeɛd ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, yenna-yi-d bezzaf teǧǧiḍ iman-im akkagi tenṭerreḍ, tefka-yi-d ddwawi. Nniɣ-as i uzekka, ad kemmleɣ Remḍan-iw neɣ ad ḥebseɣ? Yenna-yi-d ur ḥebbes ara azekka, yenna-yi-d Remḍan ad tzemreḍ ad tusumeḍ, parce que mačči d Remḍan ara kem-ḥebsen. Mačči d lehlak ara kem-ḥebsen ɣef Remḍan. Umbeɛd, azekka-nni kkreɣ-d, ufiɣ-d iman-iw ɛyiɣ mliḥ, yeɛni, tzad liḥala-w, ḥusseɣ iman-iw dayen. Dɣa swiɣ aman. D aman kan i swiɣ toute la journée-nni, uɣaleɣ rriɣ ass-nni. Rriɣ, lameɛna bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que lawan i ilaq ad kemmleɣ, axaṭer ṭṭbib déjà ur d-yenni ara ččit, i iwala liḥala-w diri-tt mliḥ mliḥ. Tanemmirt a weltma, ar teqqal ad tesleḍ i tririt, qqimet kan kan yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. 026 12 90 41, 12 90 44. Yella usiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Yegzem usiwel, nessaram gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ ad d-tɛawed i tikkelt nniḍen, i wakken ad neṭṭef asiwel, aseqsi-s. Alo, ṣbaḥ lxir. Assalamu ɛlikum. Merḥba yes-k a gma. Merḥba yes-k. Nniɣ-am ya Rebbi. Aseqsi-k a gma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef yiwet akken d affaire. Ussan-agi iɛeddan nemserfa nekk d temɣart. Bon, nemserfa akka s wawal, mačči yeɛni d akka n wayen izaden. Entre temps, ssuɣ-as i yelli-s, nettat d yelli-s temsefham-d. Alors, ruḥen-d le 26-agi-nni, yiwen n mmi akked yelli-agi, ɛeddan wwin-tt mebla ma cawren-iyi-d. Tura, sidi, ccreɛ, nekk déjà déposé plainte abandon de famille. Xedmeɣ-tt ar procureur. Acu i d-yenna ccreɛ, yeɛni di ddin? Acu uɣilif a gma, ar teqqal ad tesleḍ i tririt s ttawil-agi n ṛṛadyu. Siwel nniḍen, dima 026 12 90 41, 12 90 44. Alo, axir a weltma. Axir. Merḥba yes-m. Axir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif. Aql-ikem srid, tzemreḍ ad d-tefkeḍ aseqsi-m i Ccix Burbi Ɛebderreḥman. Nekkini d yiwet, zewǧeɣ, ɛeqdeɣ d wergaz-iw. Nekkini mazal ur nexdim ara lfatiḥa, mazal ur ddiɣ ara s axxam-is, heddreɣ-as di tilifun, ẓriɣ ara est-ce que iǧuz neɣ xaṭi. Ar teqqal ad tesleḍ i tririt a weltma, ɣef useqsi-nnem. Akka. Ruḥ ar teqqal, qqim-d akka s ttawil-agi n ṛṛadyu. Neṭṭef asiwel nniḍen, dima 026 12 90 41, 12 90 44. Allô, ṣbaḥ lxir. Axir. Akked lebɣi imsefliden-a, wid i d-isawalen, i wakken ad neṭṭef iseqsiyen-nsen, sexsin ṛṛadyu-nni yellan ar ɣur-sen, i wakken ad d-iɛeddi usiwel amek ilaq lḥal. Yella usiwel nniḍen. Allô, ṣbaḥ lxir. Allô, msal lxir. Axir a weltma. Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Aql-ikem srid a weltma, efk-d aseqsi-im. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nneɣ ɣef yiwen useqsi, sɛiɣ talwest-iw, yemmut urgaz-is, ṣafi, lɛidda-agi bezzaf, zeɛma, 4 wagguren bezzaf, zeɛma ur teffeɣ ara deg uxxam. Tma tugad ad taḍen, tugad ad tehlek, ad tṛuḥ uxxam-nsen, ad ten-tesxaq, tugad ad teddu la dépression. Ṣafi, tebɣa ad d-truḥ, teqqim xas yumayen 3 yyam deg uxxam-nsen, ad tekkes lxiq. Ma maɛlic. Acu ɣilif ar tqaseḍ di tririt? Ruḥ di lehna. Sɛiɣ aseqsi nniḍen. Yella useqsi nniḍen? Sɛiɣ tameṭṭut-iw tuḍen, ṣafi, imi yemdi Remḍan, ṣafi tella s tadist, texdem opération, ṣafi tečča kra n wussan n Remḍan. Umbeɛd, turew-d, ṣafi, tura tessuṭṭuḍ, est-ce que tesɛa ttawil nniḍen neɣ bessif ad terr Remḍan-agi-ines? Akka, ṣaḥit ihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a weltma, tanemmirt. Ad teqqel ad tesleḍ i tririt ɣef sin iseqsiyen-agi-inem. Ḥedd ara f iseqsiyen a ccix? Aseqsi amenzu, weltma-tneɣ d-isiwel, tenna-k yiwet teqcict tezweǧ. Llan wid i s-iqqaren ad tekkes timi d leḥram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tura yella akka lḥadit i d-iqqaren belli tbeddleḍ lxelq n Ṛebbi subḥanu, ur yeǧuz ara. Lxelq-agi d lfiṭra. Lfiṭra, ay amek i d-ixleq Ṛebbi lɛebd, ilaq ad yeqqim akken. Wagi, yeɛni, بصفة عامة, c'est une règle générale. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. Ṛebbi subḥanu yenna-d ur ilaq ad tbeddleḍ lxelq. Lmeɛna-ines argaz yuɣ-d tameṭṭut, lmeɛna, anda yewweḍ lḥal, yeɛni, atan tura iban-d belli ayen i d-yenna Ṛebbi subḥanu yesɛa azal ameqqran yeɛni di lxelq, amek i d-ixleq Ṛebbi subḥanu lɛebd. Ad yuɣal lɛebd, yeɛni, aǧmal mliḥ, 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 ad ibeddel même aberkan, ad yuɣal d acebḥan, kada, wagi ḥerrmen-t lɛulama. Wagi atan iban. Yeqqim-d, ma yella d timiwin, neɣ d ccfer, yeffeɣ-d akkagi, ijjina tameṭṭut, twali belli mačči kif kif-iten, yiwen meqqer ɣef wayeḍ, yiwen mačči deg umekkan-is. Wagi lɛulama ǧewzen, yeɛni ǧewzen, axaṭer wagi ad terreḍ en quelque sorte, ad terreḍ ɣer umekkan-is. Mačči d abeddel ad tbeddleḍ amek i d-ixleq Ṛebbi subḥanu, non, c'est des cas, yezmer ad yeḍru akka. Maɛlic ma yella tameṭṭut tekkes-iten, s lxuṣuṣ atan wakken ad truḥ ad tezweǧ, yeɛni, nniya-ines, nniya ḥasana, yeɛni nniya-ines d nniya yelhan, ulac walu fell-as wannect-agi. Aseqsi wis sin a ccix i d-neṭṭef, tenna-k weltma-tneɣ asmi lliɣ d tamecṭuḥt, llant laɛbent tullas, llan yemcac. Sɛa acu yeḍran, yemmut umcic-nni, tenna-k acu d-yenna ccreɛ di temsalt. Tamezwarut tella mecṭuḥet di leɛmer. Yiwen imecṭuḥ di leɛmer, Ṛebbi subḥanu ur t-yettḥasab ara. Ur yettḥasab ara win mazal ur tewwiḍ ara tanefsit-is ar tteklif. Yeɛni, lɛulama qqaren-d tteklif ilaq ad yili yewweḍ ar lbuluɣ. Taqcict-agi tella mecṭuḥet, même ad yili exprès, ur t-yettḥasab ara Ṛebbi. Axaṭer ur tessin ara ayen ilaqen. Ṛebbi ad iḥaseb win yewwḍen ar tteklif, ar tteklif. Lameɛna, wagi d lwaldin, ilaq ad ṛebbin dderya-nsen i wakken ur neqqen ara lḥayawanat-agi. D lwaldin ay ṛebbin dderya-nsen. Ad iwali yiwet amcic, matalan, ad s-yini non. S-yini Ṛebbi iḥeṛṛem annect-agi. Wagi, yeɛni, d ttrebga. Axaṭer lmes'uliya, la responsabilité, di temsal-agi, tettuɣal-d ar lwaldin. Ur tettuɣal ara ar dderya. Dderya mecṭuḥen, ur zmiren ara ad iḥaseb Ṛebbi subḥanu, ad iḥaseb lwaldin. Ama nettat tura, mačči exprès, amek i d-nenna, yeɛni, mačči s leɛmada, ur tesɛa walu, yeɛni, lamer-agi, neɣ akka, amcic terwel-d, tḥezzi-t, yekcem akka, ulac walu fell-as. Aseqsi wis tlata a ccix, neṭṭef-d, tenna-k weltma-tneɣ deg waggur n Remḍan, tenna-k tuḍen, tenna-k tenṭer mliḥ, truḥ ɣer ṭṭbib, yefka-as ddwa, lameɛna yenna-yas tzemreḍ ad tuẓameḍ. Azekka-nni mi d-tuki ṣṣbeḥ, tenna-k ur zmireɣ ara, u ḥusseɣ iman-iw nṭerreɣ, teswa aman, tenna-k xas akken rriɣ-t, ma yella ayen nniḍen ara t-xedmeɣ, neɣ ulac fell-as. Tura amek i texdem, yeɛni akken i ilaq ad yexdem yiwen swaswa. Yiwen ma as-d-yini ṭṭbib, wala ma yenna-yas belli ur tuẓam ara, netta ad yessi daymen i wakken ur t-isett ara. Wagi atan yenna-yas uẓam, yeɛni ulac muckil, tzemreḍ ad tuẓameḍ. Tewwi nnaṣiḥa-ines, tewwi ayen i s-d-yewwi, Lameɛna ṣṣbeḥ twala belli yerna fell-as lḥal. Dagi texdem ayen ilaqen di ddin. Twala belli tehlek, aṭṭan yerna, ur tezmir ara. Aya waḍiḥ deg wannect-agi, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ṛebbi sebḥanu yenna-d win yellan yehlek, neɣ yella d amsebrid, ad yečč ass-nni, nettat tenna-d teswa kan aman, ula ma tečča-t xlaṣ, xaṭer ma yella yiwen yečča-t, c'est fini, yani la journée-nni yesɛa lɛudr-ines. Zeɛma tečč-it normal. F ayɣer? Xaṭer yella lɛudr, kan ulac lɛudr-agi, ula d aman ur yeǧuz ara ad tesweḍ. Ma yeǧuz ad tesweḍ aman, yeǧuz ad teččeḍ lmakla. Axaṭer thelkeḍ. Nettat tehlek, teswa aman, neɣ tečča-t complètement, wagi, yani, Ṛebbi sebḥanu ur tt-ittḥasab ara wannect-agi, aya waḍiḥ deg wannect-agi, win ay yellan yehlek, neɣ d amsebrid, ad t-yečč ass-nni, ad t-iɛawed, فعدة من أيام أخر. Ṛebbi yenna-k, ɛawed-it, ussan ad d-ilḥun. Tɛawed-it, dayen texdem ayen ilaqen. Gma-tneɣ deg usiwel wis rebɛa, ccix, yenna-yak yiwet n temsalt, yenna-k yemserfa deg temɣart, yenna-yak temsefham ag yelli-s, ussan-d wwin-tt bla ccwar-is, yenna-yak acu i d-yenna ccreɛ di temsalt-a. Tura tamezwarut, timsal-agi akk nenna-d icudden ar tawacult. Lḥa temsalt-agi iruḥ ar truḥ, win yebɣa ad d-iniɣ anawal, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ur d-ssekcamen ara imdanen iman-nsen di temsal gar argaz akked tmeṭṭut. La qqareɣ, wagi d amezwaru. Ur d-ittas ara mmi-s neɣ yelli-s. Netta wagi d baba-s, tagi d yemma-s. Ur d-ssekcamen ara iman-nsen, yani, xaṭer rennun deg wugur. Ukan yeqqim amek i tella temsalt, balak isemmeḥ urgaz-agi-ines, tefra temsalt s ttawil. Yella leɣlaḍ s-yes netta neɣ s tmeṭṭut, lameɛna ur tettuɣal ara uguren nniḍen, ur ttbanen ara uguren, tura iban-d ugur nniḍen, axaṭer wwin tameṭṭut-agi seg uxxam-is, lḥaǧa iḥerrem Ṛebbi sebḥanu akken ad teffeɣ tameṭṭut seg uxxam-is, ur s-ibra ara, mazal ur s-ibra ara, ulamma s-ibru di ddin-nneɣ, ad teqqim tlata yegguren, amek i neẓra, ur tettruḥ ara s axxam-is. Wagi, Ṛebbi sebḥanu i d-innan: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Tagi ma yella d abrus ibra, ad teqqim deg uxxam urgaz-is. Af ayɣer? I wakken ad rnun ad hedren, ad tuɣal lḥalaqa gar-asen. F annect-agi ur tettruḥ ara. Donc, ma yella kečč txalfeḍ annect-agi deg uberru déjà, ça veut dire tebɣiḍ ad thuddeḍ axxam-agi. Ṛebbi sebḥanu d-iqqar tameṭṭut ad teqqim deg uxxam, i wakken ad d-afen tifrirt-ines, i wakken ad mcawaren, ad walin wigad i iɣelḍen, lmefruḍ ad d-asen s axxam, ad hedren akked yemma-s, akked baba-s, deg uxxam, ur ttawin ara. Ad walin amek yella leɣlaḍ, ad s-inin a baba, semḥ-as, a yemma, xlaṣ, wagi d leɣlaḍ, ki ilaq ad xedmen. Mačči ad ttawin seg uxxam. Wagi iɣelḍen. Axaṭer timsal-agi akk n uberru, atan tura netta iruḥ iddipuza plainte. Tura, ula d netta yeɣleḍ, f ayɣer? Xaṭer netta d lḥeqq-is, f ayɣer? Xaṭer iwala les conséquences zemren ad d-asen mbeɛd. Yezmer azekka ad d-tuɣal tamsalt contre fell-as. Contre fell-as, ad d-tezzi fell-as, ɣef annect-agi, yeɛni, izwar, iruḥ iddipuza, yeɛni, ccekwa-agi, belli tameṭṭut teffeɣ bla, yeɛni, lebɣi n urgaz-is, akkagi kan teǧǧa axxam, meqqar abandon de foyer. Tura nekkini acu ad d-nenṣeḥ, d anṣeḥ ad t-id-nenṣeḥ, win nekkini d netta, ad d-yerr tameṭṭut s axxam-is, tis snat, ad ikkes ccekwa-agi, tis tlata, ad d-asent les familles, les deux familles n urgaz d tmeṭṭut, i wakken ad ṣelḥen gar-asen. Axaṭer timsal-agi, Ṛebbi sebḥanu mi d-ihder fell-asen, iqqar-d: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يتصالحا والصلح خير. Ṛebbi sebḥanu yenna-d ma yella umceččaw urgaz akked tmeṭṭut, wa yeɣleḍ neɣ tagi teɣleḍ neɣ ɣelḍen i sin, syin ad tṣelḥem gar-asen, anda ur zmiren ara gar-asen, yenna-d: فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Ṛebbi sebḥanu, ma yella yiwen yesɛa nniya wakken ad iṣleḥ gar-asen, ncallah ad ten-iweffeq. Nekk ad nini daymen, الطلاق أبغض الحلال إلى الله, yeskerh-it Ṛebbi sebḥanu. Ilaq tawacult ad d-tuɣal, wigi yesɛan dderya, Allah ibarek, iban kul yiwen s uxxam-is. Ncallah ad ruḥen kan ar ṣṣulḥ, ur ttruḥun ara ar uberru. Ncallah. Siwel wis xemsa, ccix, tenna-yak weltma-tneɣ tɛeqqed. Lameɛna werɛad ur ɣrin lfatiḥa. Tenna-yak tettqeṣṣir deg lxaṭib-agi-ines neɣ fiancé-is s tilifun, tenna-yak Ulac acu yellan deg-s. Tura, tameṭṭut-agi mazal-itt mačči d tameṭṭut-is. Madam ur xdimen ara lfatiḥa, ur xdimen ara lɛaqd zzawaj, lɛaqd ccerɛi, mazal mačči d tameṭṭut-is. Tura, s tilifun yezmer ad s-isawel, yezmer ad s-tsawel, ad qeṣṣren ɣef kra n lumuṛ, rubbama iḥwaǧ ad ifhem kra n tɣawsiwin, nettat kif kif. Maɛlic, yeɛni, a s-isawel, lakin nekkni ur netteɣlaq ara kullec, yeɛni, iberdan, tiwwura. Lameɛna ad d-nini, ilaq ad tserreɛ, yeɛni, ad tserreɛ cwiya, ad tɣiwel, ad texdem lɛaqd ccerɛi. Xaṭer tilifun yezmer ad d-yawi umur nniḍen. Xaṭer tura, ur d-nhedder ara ɣef lka-agi, mais llan des cas anda ad yuɣal peut-être ad yuɣal ad temlili yid-s, peut-être kada, tura daymen nekkni di ddin-nneɣ qqaren-as liḥtiyaṭ. Liḥtiyaṭ-agi, sadd ddara'iɛ, tawwurt i izemren ad d-tawi lmaḍerra, ilaq ad, yeɛni, ad tt-iɣleq. Am yeqqaren akkagi tura, ama ula d s teqbaylit yella anda d-isuḍ waḍu, ilaq ad tɣelqeḍ amkan-nni. Ma yella d lumuṛ akkagi yeɛnan zzwaǧ-nsen, yesɛan lfayda, tessawel-as, ulac walu fell-as, yeɛni. Weltma-tneɣ deg usiwel aneggaru, a ccix, tefka-d sin iseqsiyen, tenna-k talwest-is, yewweḍ leɛfu Rebbi wergaz-is, tenna-k attan di lɛidda, amek teḥṣa lɛidda ilaq ara teffeɣ, ad tens berra n uxxam-is. Tenna-k ma yella, ma maɛlic ad truḥ s axxam-nsen, ad tens kra n wussan. Tura, di lɛidda, wagi yakk imusnawen, ulac amusnaw ixalfen l'aya, xaṭer d l'aya. Wa Rebbi mi d-ihḍer ɣef tigad, yiwet ad yemmet urgaz-is. Yenna-d: يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا. Ad mmten, ad d-ǧǧen tilawin. يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. 4 yegguren akked 10 ayyam. Akkagi yella di Lqur'an Lkarim. Tagi muqqaren lɛidda. Lɛidda tebdu ass amezwaru ma yemmet argaz-is. Ad tebdu lɛidda, nniɣ-d ttafqen imusnawen ad tessexdem deg uxxam urgaz-is. Axxam urgaz-is. Xedmen des cas particuliers, yeɛni lḥalat lxaṣṣa, anda tameṭṭut tezmer mačči deg uxxam urgaz-is. Acu, matalan, wigad lumuṛ i d-fkan imusnawen. Nnan-d, matalan, ulac laman deg umkan-nni, yeɛni yella lxuf. Yezmer ad d-kecmen s axxam-is, zemren, weḥd-s kan tettili, tugad. Wagi, c'est un cas, ad truḥ anda yella laman. Yezmer ad yili axxam-nni d axxam qrib ad d-yeɣli. Qrib ad d-yeɣli, d aqdim. Weltma-tneɣ tenna-k ugaden, dépression. Nettat d stress, ad naweḍ ar ɣur-s. Bɣiɣ ad d-iniɣ anda lɛulama ǧewzen i wakken ad truḥ ad texdem lɛidda deg uxxam, mačči deg uxxam-is. Wigad anda ttafqen teqriban. Donc, anda tili muqqaren ḍarura. Ḍarura-yagi tubiḥ lmeḥḍur. Lmeɛna-ines ḍarura, c'est une, yeɛni, nécessité, i wakken ad tesɛeddi lɛidda-yagi deg uxxam nniḍen. Ama le stress-agi irkelli, ur t-id-rnan ara lɛulama, ɛla kulli ḥal, ur t-id-rnan ara. Mais ma yella yewweḍ vraiment le stress-agi ar anda ur tezmir ad teṣber, ad truḥ yiwwas neɣ yumayen ad d-tuɣal, ulac walu fell-as. Lakin lqaɛida lɛamma, tameṭṭut ad teqqim deg uxxam urgaz-is alamma kfan 4 yegguren akked 10 ayyam. Axaṭer deg uxxam-is d leḥzen i yellan. Mi ad truḥeḍ ɣer uxxam nniḍen, mačči d leḥzen. Yezmer ad yili cwiya, mais mačči am uxxam-ik. Axxam-ik anda i yettɛici urgaz-nni, ṣṣbeḥ tameddit dinna, d leḥzen i yellan. 4 yegguren-agi akked 10 ayyam, d leḥzen. Leḥzen-agi, ilaq ad yili, ad tesɛeddi tmeṭṭut deg uxxam urgaz-is. Mi kfan 4 yegguren-agi, 10 wussan, tezmer ad truḥ ar ixxamen nniḍen. Aseqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ, tenna-k tanuḍt-is deg waggur n Remḍan terba-d, tečča kra n wussan n Remḍan, tenna-k tura tessuṭṭuḍ, tenna-k xas akken terra, waqila terra Remḍan, ur terri ara, tura tessuṭṭuḍ a ccix, tenna-k ma ilaq iǧuz, Tura, madam tella tehlek, tura nehḍer-d fell-as belli iǧuz wakken ur tuẓam ara, ur tuẓam ara kra wussan. Mbeɛd, nettat tella s lḥamila, iban belli tella s lḥamila. Mbeɛd, tuɣal ad tessuṭṭuḍ. Donc, mi tuɣal ad tessuṭṭuḍ, ur tezmir ara ad terr, axaṭer ilaq ad tesɛu ayefki wakken ad tessuṭṭuḍ llufan. Tura, ma yella s wass-nni, Remḍan ad d-ileḥḥun, mazal ur terra ara. Yeɛni, yekcem-d Remḍan-agi ad d-ileḥḥun, ur terra ara. Yeɛni ad terr ar qabel, tenna-d ttawil nniḍen ulac ttawil. Madam tzemreḍ ad terreḍ, ad terreḍ. Ttawil, asmi ur tezmireḍ ara. Ad d-yas yiwen umɣar, iwweḍ 90 sna, ur yezmir ara ad yuẓam, wagi ad t-ifdi. Ad t-ifdi, ad isuffeɣ lfidya. Ma d win i izemren, ad t-yerr. Tagi ma yella iɛedda Remḍan-agi, mazal ur terra ara, U ssebba-ines, axaṭer tessuṭṭuḍ, ad ternu ad tfeddit, a lɛulama. Af ayɣer? Axaṭer-nni lmaḍara mačči af iman-is, af llufan. Tagi c'est une règle, lɛulama lmalikiya. Qqaren-d ma yella lmaḍara af llufan, mačči af iman-ik, ur truṭ ar dat, yeɛni kul aseggas ad tfedduḍ. Ma yella teɣrem-it syagi ar Remḍan, yeɛni ur iɛedda ara fell-as aseggas, xas akken tezzi ccix, ilaq ad territ, ad tuẓam. Ilaq ad territ. Mi d-terfed cwiya iman-is ṣṣeḥḥa. Axaṭer win, ɣef acu le cas i d-hedren lɛulama. Tin irebbun chaque année, aseggas, aseggas ad ileḥḥun, terfed, aseggas ad ileḥḥun, lḥamila, mbeɛd ad tessuṭṭuḍ ɛamayen. Ma yella ɛedda 4, 5, 6 iseggasen, nnan-d tagi ad tfeddut. Win, le cas-agi. Ma yella d aseggas kan, iɛedda-d fell-as useggas, qqimen tura matalan sin igguren, ad tuẓam. Ur zmireɣ ara ad tuẓam, mazal llufan mecṭuḥ, iḥwaǧ i wakken ad iṭṭeḍ, iḥwaǧ tameṭṭut ad tesɛu ayefki, ilaq ma iɛeddi Remḍan-nni, ad tuẓam-it, ad ternu ad tfeddit. Akkagi. Ma yella tura yusa-d Remḍan-agi, ula d Remḍan-agi ur tuẓam-it ara, ad ternu ad tuẓam-it, mbeɛd mi yekfa Remḍan. Ama lfidya-agi, ma yella twexxer-it s useggas. Ḥṣiɣ Smaɛil, ad neṭṭef asiwel nniḍen aneggaru deg uḥric-agi. Mazal yeqqim-aɣ-d cwiya n lweqt. Dima ulac 29 12 90 41, 12 90 44. Allo, ṣbaḥ lxir. Allo. Ṣbaḥ lxir a weltma. Senqes kan ciṭṭaḥ i ṛṛadyu-nni dinna ɣur-m a weltma. Sneqseɣ-as. Aha, efk-d aseqsi-im. Axir fell-awen. Aha. Axir lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Anɛam, am nissen. Ay, kan ak-iniɣ. Anɛam. Argaz-agi-inu. Aha. Chaque année, ma d-yaweḍ akka Remḍan, nekkini akk s problème. Parce que yeqqar-iyi, yeqqar, ur yettawi ara yiḍ s axxam-iw, ur yessuẓum ara, ur ḥwaǧeɣ ara yessuẓumeɣ. Nekkini ttɛeddaɣ-as fell-as, xas ad yi-d-yini kan ssuẓumeɣ. Acu tessuẓumeḍ? Remḍan. Tura aseggas-agi, yeqqar ur ttuẓumeɣ, nekk ur msabaṭa. Tura ha tessefhem-iyi-d ma ur ssuɣ ifassen, amek ara xedmeɣ tura? Qqim-d akka a weltma deg uḥric wis sin, mbeɛd ka izwal n uɣmis n ttnaṣfa uzal. Ad nerr ɣef useqsi. D'accord. Ad ken-iɛawen Rebbi, bonne journée. Tanemmirt a weltma, tanemmirt, ruḥ di lehna. 29 dqayeq gernan ɣef 11, akka di kra n lweqt nemlal tirak taseɛdit deg zwar n uɣmis wis tlata n Ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ṣṣbeḥit n wass-a n lǧemɛa. 11 d uzgen, akka tqal mlam tirak taseɛdit, ttnaṣfa uzal, f 12 swaswa deg uɣmis wis tlata n Ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Nkemmel tadwilt-nneɣ deg uḥric wis sin n tcerɛit, deg Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, nkemmel ad neṭṭef isawalen nniḍen, sin akin ad d-nerr merra ɣef iseqsiyen-nwen ɣer 026 12 90 41, 12 90 44, ila usiwel, allo, ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Allo. Allo, axir. Axir, aseqsi-im. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Nɛam. Tella weltma a ccix, tella weltma. Aha. Tezweǧ, mbeɛd tebra, yebra-yas urgaz-is. Aha. Mbeɛd, tura argaz-is yemmut, même pas aseggas yemmut urgaz-is. Mbeɛd tura texdem lekwaɣeḍ a ccix, ad tawi idrimen-is si Fransa. Ad taɣ idrimen. Est-ce que ma yella d leḥram, ma t-id-tawi tebra, neɣ normal? Anɛam. Daɣen tenna-yak ma yella, est-ce que d leḥram ad teččeɣ idrimen-is-agi n temɣart-iw, deg tebra, neɣ normal ad teččeɣ normal? Nefhem asteqsi. Asteqsi wis sin akka. Ɣef xuya. Ɣef xuya. Yella zik-nni yexdem lbaṭel di yemma, baba. Yexdem lbaṭel mliḥ deg-sen. Yemma même pas yewwet-itt, yewwet-itt ula d ddqat. Mbeɛd a ccix, yemma ad tt-yerḥem Rebbi, tura temmut, mmuten tura imawlan-iw. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Yella netta kif a ccix imensi ad ččen ulac. Ulac imi ur imensi ad ččen. Netta yella deg yiwen n lḥara, yesɛa taḥanut, yesɛa idrimen. U baba zik-nni mi yettaɣ idrimen, yettmuddu-yasen afus-is, afus n xuya-agi. Mbeɛd a ccix tewweḍ-d lɛid, yezla axerfi di lɛid, baba akked yemma smuqulen, netta yečča axerfi-nni akked warraw-is akked tmeṭṭut-is, nitni msakit ad smuqulen. Mbeɛd yemma ad tt-yerḥem Rebbi, yemma ad tt-yerḥem Rebbi tedɛu-yas. Tenna-yas: "Ya Rebbi, arraw-ik, ya Rebbi, ur teččiḍ ara ar tḥebb arraw-ik." Baba, Rebbi yeqqar-as kan: "Ukleɣ-ak Rebbi, ukleɣ-ak Rebbi, ukleɣ-ak Rebbi." D ayagi i s-yeqqar. Ata ccix tura atan arraw, ttxelliṣ tura akkagi, est-ce que ccix ma yella ayen akka yexdem? Nekkini dɣa nekk ssiɣ, lliɣ gganeɣ ɣur-s, mbeɛd yeḥwi-yi-d. Yeḥwi-yi-d, aql-i tugagi même pas anda ṭṭseɣ, ur yufiɣ ara. Yekkes-iyi ayla baba, yekkes-iyi, yuɣal-iyi ireggem, ireggem, ur tesɛiḍ ara, ad tettruḍ, akka, akka. Est-ce que ccix ma yella annect-agi neɣ? Tanemmirt a weltma ɣef yisteqsiyen-im. Qqim-d akka. Maɛlic, maɛlic, numéro n tilifun-ik. Qqim-d a weltma berra usawaḍ, a gma-tneɣ Smaɛil. Ṣaḥit. Tanemmirt, tanemmirt a weltma, ar tqalseḍ di tririt ɣef tlata iseqsiyen i d-tefkiḍ akka s ttawil-agi n ṛṛadyu, siwel nniḍen di ma ulac 26 12 90 41, 12 90 44. Yella usiwel Smaɛil, di leɛḍil kan neṭṭef asiwel nniḍen. Ulac 26 12 90 41, 12 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lxir a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ma ulac aɣilif. Ulac aɣilif, asawaḍ ɣur-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ, lsiɣ lḥiǧab umeɛna puisque ttlusuɣ aserwal, la liquette taɣezzfant, qqaren-iyi-d yelha ara, ilaq ara. Ukud toucher la main, ilaq ad akka i wergaz. D annect-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna, siwel nniḍen dima ɣer ulac 26 12 90 41 44, Ccix Burbi Ɛebderreḥman. Di dima f iseqsiyen-nwen. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir, a. Axir a gma. Zemreɣ ad seqsiɣ ccix? Aql-ik srid ak Ccix Burbi, efk-d aseqsi. D'accord, axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir, anɛam. D Samir seg Ferḥuni. Merḥba yes-k a Samir. A ccix, ad k-seqsiɣ kan ma ulac uɣilif, sɛiɣ weltma chaque fois tettruẓu seg ufus. Akka. Alors, nnan-iyi-d zri-yas awtul, balak ad d-yawi Rebbi, ncallah, ccfa fell-as. Ur ẓriɣ ara ccix-agi d leḥlal neɣ d leḥram neɣ. Ar teqqar ad teḍi tririt a Samir? Anɛam? Ma kan teqqar ad teḍi tririt s ttawil n ṛṛadyu. D'accord, ṣaḥit a weltma. Ruḥ di lehna. Siwel nniḍen. Dima ulac 26 12 90 41, 12 90 44, ṣbaḥ lxir. Alo. Alo, azul a weltma. Sslam ɛlikum. Merḥba yes-m. Sslam wa rahmatullah. Kniɣ ẓerfiya. Amin a jmaɛin. Nekkini, wen-d-fkeɣ yiwen useqsi. Ulac aɣilif, efk-d aseqsi ma weltma. Selleɣ-as i yiwet weltma-tneɣ tessawel-d. Ɣef wergaz talwest-is yemmut, mbeɛd walaɣ temcabi cwiya ar ɣur-i. Nekk, weltma yemmut wergaz-iw. Yemmut wergaz-iw, ḍelleɛ ɣef Rebbi, sɛiɣ dderya. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Sɛiɣ arbizen, mkul yiwen izdeɣ weḥd-s, yella kan yiwen izdeɣ dinna akked tmeṭṭut-is. Axxam imeqqar, axxam imeqqar, Allah ibarek di Lezzayer, imeqqar uxxam, mbeɛd imawlan-iw llan lǧiha n Uẓeffun, wilayat Tizi Uzzu. Mbeɛd nekkini sani mezwara ṣebreɣ akka ciṭuḥ, wa cwi wansen ulac. Mbeɛd uɣaleɣ tqelliqeɣ, tewḥiceɣ, anda i xeẓreɣ walaɣ lexyal n wergaz-nni. Walaɣ akk acu ixeddem deg uxxam, ttwaliɣ, mbeɛd tuɣal-iyi lweḥc, tuɣaleɣ deg yiḍ. Kkreɣ ttefriwiseɣ, ttɛeggiḍeɣ, xaqeɣ wacu yellan ar ɣur-i. Xaqeɣ, mbeɛd bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ma zemreɣ ad ruḥeɣ ɣer imawlan-iw cwiya, ad kkseɣ ciṭuḥ lxiq, ma yella yesmeḥ ccreɛ. Werɛad i tɛedda lɛidda-nnem. Acḥal ayagi segmi yemmut urgaz-im? Qrib cehrayen. Cehrayen. Qrib cehrayen. Tura, imi iɛedda Remḍan, ad tfak lɛidda, nekkini ugadeɣ, ugadeɣ yekcem waxxam neɣ ḥaǧa. Tanemmirt a weltma. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tin ixedmen. Tanemmirt a weltma, ar deqqal teẓri tiririt, asiwel nniḍen di mawla 26 12 90 41, 12 90 44. Alo. Axir a weltma. Azul. Merḥba yes-m. Azul fell-awen. Alo. Anɛam a weltma, tsellem-d. Alo. Yebɛed usiwel-nnem a weltma. Alo. Anɛam a weltma, tsellem-d, efk-d aseqsi-im. Alo, axir fell-awen. Axir a weltma, axir, merḥba yes-m. Alo. Merḥba yes-m a weltma, efk-d aseqsi-im. Ur tsell ara weltma-tneɣ, nesḥissef, nessaram ad d-tɛawed i tikkelt nniḍen, i wakken ad d-tefk aseqsi-is. Neṭṭef asiwel nniḍen di mawla 26 12 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, ṣbaḥ lxir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma. Uqbel ad d-fkeɣ yiwen n useqsi. Ulac uɣilif, efk-d aseqsi-im a weltma. Muqel nekkini, ṣafi 7 snin ay kem-i zewjeɣ, ur sɛiɣ ara dderya. Mi d aseggas-agi, ncallah, iɣat-iyi-d Rebbi, ṣafi aql-i enceinte. Mbeɛd i d-qqaren rruqya ccerɛiyya diri-tt ɣef llufan. Est-ce que d ṣṣeḥ neɣ ala? Ar deqqal teẓri tiririt a weltma. Maɛlic, aseqsi wayeḍ. Ulac uɣilif, efk-d aseqsi. Taẓallit, ṣafi ccɣel yenna-yi-d ilaq ara teẓẓeḍ deg ulanim, maɛlic, ttẓallaɣ s iɣimi. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, truḥ di lehna. Ad nerr ɣef iseqsiyen a ccix? Naɛam. Aseqsi amenzu, weltma-tneɣ d-isiwlen, tenna-yak sɛiɣ, yal aseggas sɛuɣ akka uguren, imenɣan deg urgaz-is. Ssebba a ccix, yeqqar-as ur yettuẓum ara deg uxxam, ur ixeddem ara akka leḥwayeǧ-agi n ddin n lislam, ur iḥemmel ara. Tenna-yak acu d-yenna ccreɛ di temsalt-a? Argaz-agi tura iban belli yeɣleḍ. Fiɣer axaṭer tura netta ur yettamen ara. Tura ur yettamen ara iman-is. Ur yettẓum ara iman-is. Lameɛna ad tfurṣiḍ yiwen ur yettẓum ara. Ur yesɛi ara lḥeqq ɣef. Ur yesɛi ara lḥeqq annect-agi. Non. Dagi, لا طاعة له. Ṭṭaɛa-ines teɣli deg wannect-agi. Fiɣer axaṭer لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Tzemreḍ ad terẓeḍ taxatemt n Remḍan. Tagi, subḥan Allah, tagi ma yella ulac, ulac. Ad twali lwaldin n wagi, n urgaz-is. Dexel ara iman-is. Kečč ur tuẓumeḍ ara, d'accord, mais tessiniḍ i yiwen ur tuẓumeḍ ara, neɣ ur tettẓallaḍ ara, yeɣleḍ deg urgaz-is-agi, yeɣleḍ mliḥ, u win yesɛan ara tura cwiya n liman, ur ẓriɣ ara, yeɛni, ad yerfeḍ tameṭṭut-is ad tuẓum, d lḥaǧa yelhan. Kan lḥaǧa n diri txeddem tmeṭṭut-agi, balak, yeɛni, ad tuẓam, neɣ ad tẓal, neɣ wagi, lɛebd, dagi s dɛu Rebbi ad t-id-yehdu. Yehdu. Ama nettat ur tessaɣ ara awal, لا طاعة له deg wannect-agi. Taxatemt n Remḍan, tzemreḍ ad terẓeḍ. Ula Leqbayel, bac ad rẓen taxatemt n Remḍan, c'est très, très sacré, kter n tẓallit. Ar Leqbayel, Remḍan, c'est sacré. C'est sacré, mi d-yusa, ad tafeḍ yiwen yettess. Ma d-yas Remḍan, ad tafeḍ 40 yum yeǧǧa-t. Yeɛni, subḥan Allah, si argaz ad yaweḍ, ad s-yini, ur kem-ttaǧǧiɣ ara, ur kem-tuẓumeḍ. Yeɛni, yebɣa ad d-iniɣ belli kul d lxir, u acu lxir i d-iqqimen deg urgaz-agi. Ncallah, ad s-nedɛu Rebbi seg umaṭṭaf-agi. Ncallah, Radio Tizi Uzzu, akken t-id-yehdu Rebbi, ncallah. Aseqsi wis sin a ccix, nek, weltma-s tebra, aseggas mbeɛd yemmut wergaz-is, yewweḍ leɛfu Rebbi. Nek tceggeɛ ar Fransa, tettaɣ adrim ɣef urgaz-agi-nnes, xas akken mačči d argaz-is, axaṭer yebra-yas, nek, idrimen-agi ma leḥram neɣ xaṭi? Wagi aseqsi iban, awal 100%. Idrimen-agi netta yebra-yas. Ma s trafic, urgaz ulac lḥaǧa icudden gar-asen. Idrimen-agi mačči d ayla-s. Ad ten-awin lwarata-ines n urgaz-agi, ad ten-yawin, am gma-s, weltma-s, lwaldin-ines, d widak-nni i yesɛan lḥeqq, i yesɛan azrif, i wakken ad ten-awin. Ma nettat ad tawi ssuḥt, mi qqaren leḥram ad tawi, amzun ad taker idrimen ad ten-tawi. Ur iǧuz ara, axaṭer madam yebra-yas, yeffeɣ-d lkaɣeḍ n uberru, après yemmut, ulac ayen i icudden gar argaz-agi akked tmeṭṭut-agi. Ulac ḥaǧa-agi bac ad txedmeḍ lekwaɣeḍ, i wakken ad tawiḍ ayen ay awin lwarata-ines, wagi ḥram, yeɛni. Ḥram. Ma zemren ad tt-ṭṭfen, ma vérifien lekwaɣeḍ. Akkagi xeddmen, akkagi aṭas i ixeddmen akkagi, lekwaɣeḍ-agi irkelli, parce que dagi Lezzayer, Fransa, Fransa ur ẓran ara aberru n dagi, donc tili aṭas, yeɛni, n usgiddeb, u nekkni ddin-nneɣ, amek, ama dagi, ama di Fransa, anda i telliḍ, ilaq ad d-tiniḍ tidet, ilaq ad tawiḍ leḥlal, iǧuz ara, yeɛni, ayen i txeddem weltma-tneɣ. Ma aseqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ, nek, gma-s yexdem lbaṭel di baba-s akked yemma-s, nek, tikwal ttɣimin bla imensi, Xas akken netta yesɛa taḥanut, ccix. Nnak di lɛid, yewweḍ lɛid, lɛid tameqqrant, yezla ikerri. Nnak, lameɛna yečča-t netta d tmeṭṭut-is d warraw-is, imawlan-is ttwalin. Nnak fkan-as ddeɛwessu, yemma-s ddeɛwa-s, baba-s ddeɛwa-s. Wagi, argaz-agi, ilaq-as kter n ddeɛwessu. Ilaq ad yawi kter n ddeɛwessu, axaṭer Rebbi yenna-d ilaq ad sen-txedmeḍ ayen yelhan, kečč ad sen-txedmeḍ ayen n dir. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen ubrid, yella sufella n lminber, yenna-yasen: رغم أنف عبدي، رغم أنف عبدي, anwa-t wagi, رغم أنفه, yeɛni, ma d-tiniḍ, yexṣer, yexṣer ad yekcem ar ǧahennama, ur yesɛi ara akk ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu, yenna-yasen: من أدرك والديه ولم يدخل الجنة. Win yesɛa lwaldin-ines, ur yekcim ara lǧennet. Acu lmeɛna-ines lḥadit? Lmeɛna-ines, bac ad tkecmeḍ ar lǧennet plus facilement, ad txedmeḍ lxir n lwaldin. Lmeɛna-ines, tanvirṣa n lḥadit, ma yella ur k-kcimen ara ar lǧennet lwaldin, ur tkeččmeḍ ara ar lǧennet. Xdem acu k-yehwan. Ulac liḥsan, Ṛebbi ihḍer-d ɣef lwaldin di layat aṭas. Par exemple, laya: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Uf-agi, ama d teɛyiḍ, tiniḍ-d uf. Uf-agi yeffeɣ-d d nnefs. D nnefs kan, yenna-d: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. تنهرهما, lmeɛna-ines, ad truḥ makinna, ala, تنهره أكثر من أف. Uf-agi yeffeɣ-d axaṭer teɛyiḍ. Ikemmel, yenna-d: وقل لهما قولا كريما. Déjà deg umeslay, ilaq ad sen-tiniḍ kan awal aẓidan. Wagi deg umeslay. Ama ad terfdeḍ afus-ik, neɣ ad tent-tregmeḍ, neɣ ad teččeḍ nutni ur ččan ara, ḥram, mačči d wagi من أكبر الكبائر a lɛulama. Ɣef axaṭer yusa-d directement après ccirk. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Wagi acu lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines ur txeddem ara i Ṛebbi acrik. Après, ur s-xeddem ara acrik, acu d-yenna Ṛebbi subḥanu? Yenna-k: وبالوالدين إحسانا. Armi d-nnan lmufessirin imeqqranen belli win ay ixedmen ɛuquq-agi n lwaldin, am win ixedmen ccirk i Ṛebbi subḥanu. Axaṭer yerra ara même pas Ṛṛasul après, yerra lwaldin. Lwaldin. Ɣef annect-agi, wagi yeɣleḍ mliḥ, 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 mliḥ. Ma yella tedɛa-yas yemma-s neɣ baba-s, wagi ad yaweḍ, tagi ad tt-id-nini, axaṭer tamezwarut d lwaldin, tis snat meḍlumin, دعوة المظلوم مستجابة. Yiwen lɛebd ma yili tḍelmeḍ, ixdem-ak lxir u keččini tḍelmeḍ, ddeɛwa-ines mustajaba. Ɣef annect-agi wagi ilaq ad itub Ṛebbi subḥanu, ad isteɣfer, balak ṛṛeḥma n Ṛebbi t-id-taweḍ-it, ncallah, qbel ad yemmet, ncallah. Nettat weltma-tneɣ-agi ad s-tehdu, ad s-tehdu Ṛebbi wakken ad s-, nek yeḥwiǧ seg uxxam, ulac anda ad tens, ulac anda ad tens. Wagi mačči d argaz, amek i qqaren, ma yella tḥawzeḍ weltma-k seg uxxam, wagi mačči d argaz. Wagi akka i d-qqaren lɛulama. Win iḥawzen weltma-s seg uxxam, mačči d argaz. Axaṭer ad truḥ. Ma yella lwaldin mmuten, truḥ ɣer gma-s. Gma-s, ad truḥ, netta ad tt-irefden, d netta ay iṣerfen fell-as, d netta, wagi, win iḥawzen weltma-s seg uxxam, wagi mačči d argaz. Ur yesɛi ara nnif, amek i qqaren Leqbayel. Ɣef ayɣer? Axaṭer ur ara truḥ. Ur ara truḥ ma yella ulac lwaldin. Yeɣleḍ wagi, yeɣleḍ déjà, win ur yexdimen ara lxir i lwaldin, yezmer ad yexdem lxir i watmaten-is? Iwɛer bac ad txedmeḍ lxir i watmaten-ik, alors que baba-k neɣ yemma-k teǧǧiḍ-ten, neɣ tewteḍ-ten, neɣ tesserfaḍ-ten, neɣ kada. Wigad-agi irkelli d uguren i yettɛicin aṭas n twaculin, s win ibeɛden ɣef ddin, tagi d tamezwarut. Tis snat d win yettun belli ad yemmet azekka, yettu belli aql-aɣ irkelli ad nemmet, ulac acu ad tawiḍ sagi. Tis tlata d cci n ddunit. Cci n ddunit i iɣelben ɣef lɛebd, armi, yeɛni, yedderɣel, yedderɣel, tesderɣel-it ddunit, yuɣal yettwali kan acu yesɛu, acu yawi, acu. D wannect-agi, tigad-agi d uguren irkelli, ncallah ad d-yehdu Ṛebbi lxelq-is. Aseqsi wis tlata, ccix, ad neṭṭef deg uḥric-agi wis sin, weltma-tneɣ, tenna-k lsiɣ lḥiǧab, ttlusuɣ lximar d userwal. Tenna-k llan wid s-iqqaren ur yeǧǧuz ara ad telseḍ akka. Aseqsi wis sin, ma txemmes akka f yergazen. Tigi-agi d timsal, surtout ssual-ines, aseqsi wis sin. D tamsalt, yeɛni, ilaq akk ad yesteqsi yiwen fell-as. Ama amezwaru-nni, ssutra, Ṛebbi subḥanu, yaḍ-d ɣef ssutra, di snat layat, neɣ tlata layat, anda yenna-d tameṭṭut ad teṣṣer iman-is. Zik Leqbayel wwin laya-agi, n'ont pas compliqué lḥala, d aserwal, d timḥerremt, d tafunart, taqendurt n Leqbayel, kada, rsan, sṭren iman-nsen. Akka fehmen, akka ddin deg uxxam, ad tafeḍ d-iban ifassen-is, d-iban iḍarren-is, d amengerṭ-is, normal, mi teffeɣ, ad teṣṣer, ad tafeḍ teṣṣer iman-is un peu plus, ha? Akka, ṭebbqen ddin di tneṣlit, fehmen lmeqsud, yeɛni, n Ṛebbi sebḥanu, wa huwa ssutra, ad tesser iman-is. Donc, ilaq ad twali amek i tersa aserwal, neɣ la liquette, neɣ kada. Tesser iman-is, tewwi-d nniya, tesser iman-is. Inchallah, Ṛebbi yetqebbel minha, inchallah. Ama xemsa-agi, wagi, il faut même pas poser, wagi s nniya, kul yiwen nniya-ines, amek i d-nnan baɛḍ lɛulama. Hada ma kan. Win ifesden, iban, yettḥewwis ɣef leḥram, win yesɛa nniya. Neḥseb nniya. Yesɛa nniya, ixemmes, ikcem ar umkan, ixemmes wukud-sen, acu wagi, nniya. Tuka wagi, kul yiwen yesɛa nniya-ines, Ṛebbi ad k-iḥaseb ɣef nniya. Kini acu nniya-inek asmi txedmeḍ l'acte-agi? Yaxi c'est un acte wagi, fiɛl. U lfiɛl-agi kini yezmer kini, wala lfiɛl-agi la lḥadit fell-as. Ih, la lḥadit, walakin af ayɣer lḥadit i yella ḥram ḥaǧa, xaṭer yettawi-d lmaḍara. Donc dagi ad tafeḍ nniya n yiwen diri-t. Nniya i yettawin ar lḥaram. Ama ad tafeḍ akk medden kif kif-iten, les actes-nsen akk kif kif-iten, ur nettwali ara nniya-nsen, dagi yiwen yeɣleḍ. Mačči kif kif. Mačči kif kif. C'est pas vrai, mačči kif kif. Tura ad truḥeḍ ar yelli-s n ɛemmi-k, par exemple, yelli-s n ɛemmi-k, yelli-s n ɛemti-k, yelli-s n xalti-k. Ttaliḍ-t-id ɣer tefḍiḍ kulli, ur tesxmiseḍ akk d ḥetta yiwen. Ha? C'est le vin, c'est... Kif tenniḍ a ccix, d nniya. Nniya, hada ma kan. Yiwen s nniya-s. Hada ma kan. Aseqsi wis rebɛa, Samir, nekk sɛiɣ weltma tettruẓu aṭas seg ufus a ccix, nnan-as neṣḥen-t ad yezlu awtul. Acu d-yenna ccreɛ di temsalt-a? Tagi nekkni, ayɣer d awtul, mačči tura akka ttwalin, yeɛni, kra ma k-iḍerru kul merra yiwet n lmuṣiba, k-inuḥ ad tezlu aqelwac, ad tezluḍ kada, nekk acu yezmer ad iṣeddeq yiwen. Mačči obligé ad yezlu awtul neɣ kada. Ma fehmeɣ as-nnan awtul. Awtul-agi, wagi d l'aɛraf, yeɛni, c'est des traditions, a Nawal, c'est des traditions qui sont fausses, yeɛni, ad d-nini sont fausses. Pour préciser acu, non, on précise pas acu. Mais kacu ad t-nenṣeḥ, ad s-nini ṣeddeq. Ṣṣadaqatu tedfa'u lbala. Ṣṣadaqa tettarra lebla. Ṣeddeq ɣef iman-ik, ini-as ad tṣeddeq, ad d-tawi lḥaǧa, ad tawi lǧameɛ, ad ččen imeɣban, neɣ sɛa kra n lfuqara, ad sen-tefk cwiya n yidrimen, ad tṣeddeq, ncallah, Ṛebbi ad issebɛed fell-as tiṭ, axaṭer wagi yessebɛad tiṭ, yezmer d tiṭ, u ad tɣer cwiya n Lqur'an Lkarim, s wacu yeɛni ad tḥeṣṣen iman-is, ncallah, i wakken ur s-d-tettuɣal ara lbala-agi, ncallah Ṛebbi. Kul ṣṣbeḥ yelha yiwen ad idɛu, illa laḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في جسمي، اللهم عافني في مخي، في بصري، في، عافني, lmeɛna-ines, ur k-iṭurru ara, yeɛni, ulac acu k-yaɣen di lǧehta-inek neɣ di tfekka-inek. Yelha ad tedɛu kul ṣṣbeḥ akkagi, kul tameddit. Aseqsi nniḍen a ccix, yettemcabi, aseqsi wis xemsa, yettemcabi useqsi nniḍen deg uḥric amenzu. Tenna-k yemmut, yewweḍ leɛfu Ṛebbi wergaz-is, cehrayen ayagi. Tenna-k ttewḥiceɣ deg uxxam, axxam meqqer weḥd-s, ur tesɛi ara dderya. Tenna-k tettxiqi, tettagad. Tenna-k ma tezmer akka truḥ ad terzu s imawlan-is di Lezzayer tamaneɣt i tettɛic. Neṣṣaḥ, yeɛni, wagi nǧaweb-d zgina fell-as, nenna-d belli tameṭṭut, yeɛni, di ddin ilaq ad teqqim deg uxxam n urgaz-is. Tura ma yella twala vraiment le stress-agi, il est insupportable, tuɣal lmaḍerra, annect-ilat, yuɣal, yeɛni, tugad vraiment ɣef ṣṣeḥḥa-ines, truḥ yiwwas neɣ yumayen ad d-tuɣal. Wagi ulac walu fell-as, axaṭer mačči ar tmeɣra truḥ, mačči ar zzina, mačči wagi tcebbeḥ, mačči wigad-nni i d-nnan lɛulama, surtout ilaq ad ten-ixdem yiwen, d turuḥin-agi irkelli ar ḥaǧa yesɛan, yeɛni, icudden ar lferḥ, wigad-nni non, nnan-d ilaq ad teqqim alamma tekfa lɛidda. Ama ma yella vraiment, yeɛni, twala belli lmaḍerra tella, ما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو الذي سماكم مسلمين من قبل. Ṛebbi yenna-d, lḥerǧ merfuɛ, ma yella vraiment twala iman-is tettwaḍur vraiment mliḥ, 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 alamma psychologiquement, yeɛni, iṣubb mliḥ, yeɛni, ad truḥ yiwwas ad d-tuɣal, maɛlic. Aseqsi n wetma-tneɣ, tefka-aɣ-d sin iseqsiyen a ccix, nekk 7 snin-agi d zzwaǧ, nekk mi d aseggas-agi i tt-yerzeq Ṛebbi, d tayen s tadist. Nekk, llan wid yeqqaren rruqya ccerɛiyya u diri-tt f llufan. Tamezwarut, ncallah ad ibarek Ṛebbi, ncallah, di dderya kul lmuslimin, lmuminin. Ṛebbi atan ur tt-ixeyyeb ara, teṣber, tedɛa, après lweqt ameqqran, Ṛebbi yerzeq-it-id, ncallah ad d-yerzeq Ṛebbi akk win mu yekkes dderya, xaṭer d nniɛma. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Yelha yiwen ad yesɛu mmi-s, ad tesɛu yelli-s, ad tesɛu deux, trois, tlata n warrac akkagi, taqcict akka. Yelha ad t-id-irzeq Rebbi, يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Yiwen daymen ad idɛu Rebbi, ur yettiyas ara, ur yettqeḍɛa ara layas ɣef dderya, i wakken Rebbi ad t-id-yerzeq. Tura fehmeɣ attan s lḥamil, ḥamila, mazal llufan-agi. Ad teɣreḍ fell-as Lqur'an Lkarim, yelha. Contraire, c'est quelque chose de très bien. Ma yella llufan deg uɛebbuḍ n yemma-s, d'ailleurs, aṭas i d-qqaren belli isell, que ce soit, Nawal, tura yeɛni les recherches, aṭas, nɛam, isell, madam yebda yesɛu lumuṛ-agi, ama allen, ama cwi isell, sɣer, sɣer Lqur'an, surtout s lxuṣuṣ Lbaqara, cwiya layat, 5 minutes, 10 minutes, tagi d ruqya cerɛiyya. Ama ruqya-nni ad truḥ ad d-treqqi iman-is ar wigad-nni yakk s idrimen, akk, wagi, non, ur tettruḥ ara. Non, wagi akk, non. Deg uxxam, ad tsel cwiya Lqur'an Lkarim, cwiya n ddeɛwat, lxir, ddeɛwat-agi yelhan irkelli, deg uxxam kan, yelha, d ayen yelhan mliḥ. Aseqsi wis sin, ccix, dima deg weltma-tneɣ ɣef tẓallit, tenna-k ma yeǧǧuz ad tẓall s tɣimit. Tura attan s lḥamil, ma yella attan deg yigguren ineggura, anda twala belli ur tezmir ad tbedd, ur tezmir ad tbedd, aggur wis tmenya neɣ wis tesɛa, ur tezmir ad terkeɛ, ur tezmir ara, wagi, maɛlic, tesɛa lɛudr, ad teqqim, ad teqqim, ad teẓẓal s iɣimi. Iǧuz, win ur yezmiren ara ad iẓẓal, amek i d-yusa di lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u yenna-yas i urgaz-nni, yenna-yas ẓẓal s ibeddi, yenna-yas ibeddi d win i d laṣel n tẓallit-nneɣ di ddin lislami, yenna-yas ma ur tezmireḍ ara s ibeddi, yenna-yas qqim. Yenna-yas ma ur tezmireḍ ara s iɣimi, c'est un problème, yeɛni, n uɛrur neɣ kada, yenna-yas ẓẓel, ẓẓel ɣef umeṭreḥ akkagi, tweǧǧeh ar lqebla, kebber u ẓẓal, ḥerrek ayen i tzemreḍ ad tḥerkeḍ. Maɛlic, iǧuz. Ḥṣiɣ ara, Smaɛil, ma nezmer ad nernu yiwen usiwel neɣ sin. 52 dqiqa i yernan ɣef 11. Alo, azul. Alo. Axir a weltma. Axir fell-awen. Merḥba yes-m, aseqsi-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef temɣart-iw. Zewǧeɣ, aseggas seg wasmi zewǧeɣ. Umbeɛd ɛiceɣ yid-s, umbeɛd llan cwiya lmacakil yid-s. Umbeɛd sseḥwiyen-aɣ-d seg uxxam, sseḥwiyen-aɣ-d nekk d mmi-s. Ccɣel nekk ttḥasabeɣ iman-iw. Umbeɛd, akkagi, ccɣel i teqqar mi yewwin mmi, akkagi, nekkni trois jours teqqar ad teffɣem seg uxxam, ad teffɣem, ad teffɣem. Umbeɛd neffeɣ-d seg uxxam. Aṭas ɣur tedɛa-yas, teqqar ncallah ad d-yettak Rebbi dderya, u klikagi, umbeɛd ttruɣ ccɣel, iɣaḍ-iyi lḥal, ugadeɣ-as, ttuggadeɣ ddeɛwessu. Après, Rebbi sebḥanu, akken qqaren, refdeɣ, sɛiɣ-d akniwen, lḥemdullah. Lḥemdullah. Umbeɛd, akka, kum as-isawel mmi-s, neɣ acu, ad tt-id-rgem, ad tt-tessexṣar, ccɣel tesseɣli s leqder-is. Après, qqareɣ-as i mmi-s, qqareɣ-as, maɛlic, d yemma-k ukelli, après, ad ttmuquleɣ amek a ccix, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que sɛiɣ ddnub neɣ sɛiɣ ara. Ccɣel ttḥasabeɣ iman-iw. Bɣiɣ ad ẓreɣ. Qqim-d akka yid-neɣ, ssawal n ṛṛadyu, ad nerr tura ɣef useqsi-im. Ad nerr a ccix ɣef useqsi-s. Tura tamsalt-agi, daymen, Rrezq deg ufus n Ṛebbi, mačči kif ad d-iniɣ belli ma tiliḍ gar sin lumuṛ, iwa ad textireḍ gar wa neɣ wa. Est-ce que ad yeqqim wagi avec tous les problèmes i yellan deg uxxam, neɣ ad yeffeɣ seg uxxam i wakken ad ikemmel ad iɛziz? C'est ça, aṭas i k-yeqqaren ma yeffeɣ merra, merra lɛebd seg uxxam, yettɛezziz aṭas. Fiɣer, axaṭer uguren i yettilin akken, c'est des futilités, des moments d imecṭaḥ, ad ruḥen mbeɛd. Mbeɛd, ad ruḥen, tura bac ad d-inin tagi tesɛa ddnub, ur tesɛi ara ddnub. Fiɣer, axaṭer nettat twala uguren aṭas, teffeɣ akked urgaz-is. Ad teffɣeḍ, ad tzedɣeḍ, yeɛni, deg uxxam, ulac walu fell-as. Teffeɣ ara s lebɣi-s. Teffeɣ ara s lebɣi-s, en plus aṭas les problèmes i yellan. Yeɛni, ma ad tzedɣeḍ dagi, ur yeḍlim ara yiwen. Tura ma yella yiwen ur yeḍlim ara, ma yella tenna-yas, sɛan axxam, yewseɛ, ulac les problèmes, tout. Dagi bac ad s-tiniḍ, yeɛni, argaz ini tmeṭṭut-is ad neffeɣ, dagi ur yesɛi ara lḥeqq, xaṭer illa littseɛ, ulac lmacakil, ulac, qqim akked lwaldin, ad terfdeḍ, ma k-ḥwiǧen, sur place, aql-ik dinna. Ma yella les problèmes, aṭas, aṭas n wuguren, wa teffɣeḍ pour éviter tous les problèmes-agi, normalement lwaldin dagi ad fehmen cwiya argaz-agi akked tmeṭṭut-is, au contraire, ad s-inin, tura lɛeqliya tbeddel ɛla kulli ḥal, lḥemdullah, aṭas i k-yeqqaren, ad s-inin, nekkini, mada bik ad truḥ ad tzedɣeḍ weḥd-k. Akka i qqaren aṭas lwaldin tura, tebda tettbeddil lɛeqliya-agi. Tura telha lɛeqliya-agi neɣ ur telha ara, nniɣ-d ɛla ḥsab axxam-nni. Ma yella d axxam anda yewseɛ, Anda, wagi, bɣa ad d-iniɣ acu yettḥewwis. Yettḥewwis kan lmacakil, ad iffeɣ alors qu'il a kullec. Mais ma yili d taxxamt i yesɛa, ma yili d lmacakil d imecṭaḥ ɣef dderya-ines, lmacakil ɣef usewwi, lmacakil ɣef yewɛer, ḥarǧ kbir, yeɛni ma yili d, yeḍyeq. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, yeɛni, ddeɛwa n lxir-ines, yeqqar-d min xayr lumuṛ, yeɛni, lḥasana n ddunit tameqqrant, ad yili ddeɛwa lbayt lwasiɛ, lmerkeb lwasiɛ, lmuriḥ, والزوجة الصالحة, yedɛu akkagi, من بينه, yeɛni, lbayt lwasiɛ. Ilaq ad yewseɛ i wakken ur ttilin ara uguren. Donc, ǧǧet aseqsi-ines atan iban, est-ce que tesɛa ddnub? Ɛla ḥsab acu d-teḥka akka, ur tesɛi ara ddnub. Mi netta, ilaq netta ad ittruḥu ɣer yemma-s-agi, même ukan tiddewt-it-id nenna, même ukan ad s-nedɛu, même ad truḥ yid-s, ad terreẓ. Ilaq ad terreẓ ɣef wul-is, ad ten-tẓuru, ad sen-tettawi les cadeaux, ad sen-tettawi cwiya n yedrimen akkagi, timɣarin-nneɣ ḥemmlen ma sen-tawiḍ akka cwiya n yedrimen, cwiya akka cadeaux akkagi. Yiwen ad yessexdem lmadda-agi i wakken ad tuɣal lɛalaqa amek tella, neɣ xir, neɣ xir, awal aẓidan daymen, xas akken i tesliḍ ur ttɛanad ara. I lwaldin ur ttɛanad ara, ur ttwali ara acu d-nnan n dir. Ttwali kan le côté positif nsen, wali belli amek i d-nenna zgelina belli lǧennet attan gar iḍarren-nsen, i sin, wali belli Ṛebbi sebḥanu yefreḍ fell-aneɣ wakken ad s-nexdem lxir, liḥsan, iḥeṛṛem fell-aneɣ wakken ad s-nexdem cceṛ. Tura ma yella tesɛa lɛalaqa yelhan, u tettruḥ ar ɣur-sen, akked urgaz-is, tettẓuru-ten-id, teqqar-asen awal aẓidan, akid Ṛebbi sebḥanu ad d-ihdu ulawen-nsen. Ama d baba-s n uqcic-agi, ama d yemma-s. I d-ihdu, ncallah. Wagi d asiwel aneggaru, ccix, tanemmirt mi d-terriḍ ɣef yiseqsiyen imsefliden-a. Ttɛali deg ddurt i d-iteddun, s lǧemɛa di lehna, am lawan-a. Tanemmirt kenwi d-iqqimen yid-neɣ, lewqat yelhan d wahil.